Tam sim no kuv nce tuaj txog ntua rau saum cov qos na, cov qos tus tsheej pawg li no na, ntau kawg nkaus li. Tsis, lawv cov tsheb tuaj yuav tab sis tuaj tsis tau txoj kev ces nyuaj kawg nkaus li lawm. Kuv los kuj tuaj tsis tau thiab, kuv xav yuav thiab tab sis los yeej tuaj tsis tau thiab, ces tseem tuaj sib tham thiab no. Ces coj cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los mus saib tias peb txoj kev khwv noj khwv haus zoo li cas tiag. Ces kuv coj nej mus nrog lawv tham, kuv coj nej mus nrog lawv tham, tham txog kev ua qos no seb zoo li cas na. Nyob zoo noob xav. Xav nrog nej tham me ntsis kev ua qos na. Nej ua qos, qos ntoo muag na yom? Puas khwv thiab os? Khwv tshaj plaws li. Khwv tshaj plaws li. Nej ua ib xyoos no es tej tug ua ntau ntau no ho tau li cas, tej tug ua tsawg no ho tau li cas os? Cov ua ntau ces laib 20 tawm lab, ho cov ua tsawg ces 10 tawm lab, 5 6 lab ntawd. Los, es nej xa mus muag puag nram zos los yog tias lawv tuaj yuav pem teb no na? Lawv kuj tuaj yuav pem teb no xwb. Tuaj yuav pem teb no xwb yom? Nej muag qos ib lub li cas tam sim no na? Tam sim no ces ib lub 1000, 1000 tawm 900 ntawd los yeej muaj nyob ntawm qos zoo qos phem. Ces yeej yog 900 mus rau 1000 ntawd tas li lawm yom? Zoo siab ntau no yog teb chaws Pham Mws lawm yom? Teb chaws Pham Mws. Taw roob Phuv Mees yom? Zoo siab ntau na. Teb chaws Naj Lab yom, roob Naj Lab no xav. Hmoob txoj kev khwv noj khwv haus khwv npaum li no thiaj nyuam qhuav tau noj tau haus xwb, yog tias tsis khwv npaum li no yeej tsis muaj nyiaj nrog leej twg siv thiab tsis tau noj tau haus li na. Tag nrho tej ntsuab xiab xiab no puag tim nej qhov muag pom no yog teb qos ntoo du lug xwb na. Ziab tsheej thaj qos dawb paug li no na. Tej qhov tsheb tuaj tsis tau ces lawv ntim tsheej pawg tus cia li no na. Kuv twb tuaj. Txog txog teb qos ntoo nkaus xwb na, qhia nej paub ntawd tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau teb chaws no, lawv txoj kev khwv noj khwv haus, khwv nyiaj khwv txiaj tsuas yog tias ua teb qos ntoo xwb. Tsheej roob tsheej hav yog teb qos ntoo nkaus xwb na. Yog tias leej twg ho nyiam ua xav ua no los tuaj nrog peb ua los yeej tau tib yam nkaus li thiab. Peb muaj teb xauj rau nej xauj pheej yig xwb, ib thaj teb tsuas yog tias li plaub tsib lab ntawd xwb na. Nyob zoo na, tam sim no peb tuaj txog ntua lawm, peb coj nej los mus saib hais tias lawv ua qos ntoo ua li cas na. Na lawv ntim tau tsheej hnab tsheej hnab qos no. Saib seb zoo nkauj phem. Peb tuaj mus yuav qos no, saib lawv khwv tiag. Lawv twb them nyiaj tas los? Cas nyiaj xwb. Nej txhob ntshai yom, tsis tau muag me. Lawv yuav nej li cas hais los? 120, peb muab 120 nej puas muag? Lam hais. Nag hmo nej twb mus tsev tas tsis tuaj ne, laj zov na ces lawv tias lawv yuav no ces lawv twb los xauj tas lawv yuav los no, lawv qos tau puv tsheb lawv los yuav cia pliag lawv mam los luj. Twb muag tas tsis tuaj lawm. Yuav ob tuaj no. Teb txij qhov tuag tuag no los mus xwb los koj ua? 100 tuaj ni kuv koj tias qhov no puag tom tsob ntoo loj loj puag tom ntug teb tod yog kuv teb du lug na. Sim me. 30 tawm tuaj thiab. Kuv hais koj tias yog wb ob leeg koom ces txij lub yeem teb qhov muag pom no na, los mus no na, wb ua du lug. Laij ces 200 tuaj nyob kiag rau hauv. Tso qhov wb ob leeg ne. Sawv daws saib na, lwm xyoo kuv tuaj teb qos kom ntau tshaj plaws qhov nej pom ne kuv mam kiv rau nej saib. Cov Hmoob khwv tiag tiag, cov Hmoob, peb Hmoob tsis pom qab mus ua lag ua luam, tsis pom qab mus ua laj ua kam ces kawg tuaj ua no noj xwb na. Xav tau noj tau haus ces nquag tiag tiag na, siv dag siv zog mus no na. Thov sawv daws pab soj qab taug lw thiab kuv mam coj nej mus saib rau tom ntej tias lawv tseem tshuav teb qos ntau npaum li cas thiab no na. Qos ntau tiag tiag, peb Hmoob tuaj ua qos, tsis pom qab dab tsi ces ua qos noj ua qos haus xwb. Teb qos teb qos xwb na, sawv daws saib na. Hnub no peb tuaj mus ncig yuav qos nyob rau hauv Pham Nyoos no na. Kuv coj nej los mus saib seb peb Hmoob ua qos ua noj ua haus ua zoo li cas li cas thiab na. Siab qos ntau tiag tiag. Siab qos ntau lawm. Lawv yuav thiab los? Cov nej pw tej hav ntoo maj ntoo tod yam tej laus hais xwb, ntoo nkoj ntoo lug nej saib lawm. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej cov ntawm nyob rau sab ntug tim ub, tej zaum ntev niaj ntau xyoo nej tsis tau tuaj pom tej hav ntoo maj ntoo tod ntoo nkoj ntoo lug no lawm. Lam muab thaij rau nej, txawm thaij tau tsis zoo los lam saib na. Tias peb cov nyob rau ntuj qub qab teb qub lw, teb chaws Nplog Los Tsuas no tseem nyob txom txom nyem zoo li no xwb, tseem ua liaj ua teb quav nplej daj rhuv rhuv li no na. Mas tseem kho siab thiab tseem nco peb lub neej yav ntuj puag thaum ub nyob rau nroog Looj Ceeb tshaj plaws nkaus li no na. Sawv daws nrog kuv saib ua ke nawb. Nquag nquag ces thiaj nyuam qhuav tau noj, tseem ib nyuag nkees zog thiab ces tuag tshaib ntuas tsheej xyoo tsis muaj mov nrog luag noj na. Koj nquag tshaj plaws tes tawm ntshav mas thiaj li nyuam qhuav pom hais tias noj tau noj twb tsis dhau xyoo thiab no na. Kuv coj nej tuaj mus ncig qub teb qub chaw taw roob khuv meem taw roob xam leej na, tias zoo li cas rau li cas. Tej hav ntoo maj ntoo tod ntoo nkoj ntoo lug no xwb, kho siab tshaj plaws tawm plaws sab nraud mas me noog ntaj yig los tsaws quaj qhov qees xwb nawb. Nyob hauv tsheb no ces ntsiag moo to no, tawm plaws sab nraud mas nas noog quaj zom zaws ob cag ob ncig tuaj xwb. Tej tsheb si, muaj ntses leev ntses lo zeb, muaj txhij muaj txhua na. Thaum ub peb tseem nyob rau ntuj qub qab teb qub lw ces pom tej nyuam dej no ces peb mus txhom ntses txhom khauj khaum mas txhom lawm xauv npo xwb na. Lub loj loj dub dub pem no yog lub roob Phuv Meem kiag na. Lub roob Phuv Meem ib txwm poj tau hais tseg, yawm tau hais cia, tim nte cia, ib txheej rau ib txheej, ib tiam rau ib tiam no. Yog lub pem no na, yog lub roob Phuv Meem, tab sis peb tuaj ti nkaus hauv taw roob Phuv Meem na. Pom kiag saum lub ncov roob Phuv Meem, ntxub lug pem saud na, saud mas liab cuam quaj qhov qees xwb, qw hij huaj xwb saud. Kauv npua teb sai, muas lwj los yeej tseem muaj na, phim nyuj vais tseem muaj tib si na.